Үбэр Байгалай хизаар дотор, мүн Агын Буряадай тойрогой нютаг һууринуудаар харгынуудые заһабарилгын үргэн хэмжээнэй ажалнууд ябуулагдана. Тойрогой түб болохо Ага тосхон дээрэ эдэ үдэрнүүдтэ энэ хэрэг бүри эршэдэнхэй. Бороо хоротой зун боложо, харгы заһажа байһан ажалшадта ехэ һаад үзүүлнэ. Тиигэбэшье халта наранай гарахада хэхэ түсэбөө дүүрэн бэелүүлхэ гэжэ тэдэ оролдоно. Тэрэниинь тосхоной ажаһуугшадай, Агын тойрогой захиргаанайшье хиналта доро юм. Хуу мэдэнэбди, мүнөө бүхы хүн машинатай, нэгэ гэр бүлэдэ хоёршье машина бии. Тиигээд тиимэ саг болошоо гээшэ. Тэрээнгүй аргагүй. Тиигээд энэ харгымнай нээрээл һүүлшын жэлнүүдтэ ехэ муу болоһон байна. Тиигээд манай губернаторнай тэрээндэ хандахадамнай бүхы юумэ ойлгоо, 120-ёод миллион гаргаа. Тиигээд тэрээнээрэнь, би хэлэхэ болоноб, это только начало гэжэ. Потому что энэ бүхы харгыгаа һайн бараг болгохын түлөө ганса ямочный хэнгүй, ехэ мүнгэн хэрэгтэй. Һомолдохо ёһотой. Үнэхөөрөөшье ямочный гэдэ заһабарилгын һүүлээр бороо хура саһан оробол, тэрэ жалга нүхэнүүдынь һөөргөө гарашадаг юм. Тиимэһээ харгынуудые заһабарилгада үргэн хэмжээнэй ажал хэгдэхэ ёһотой гээд тойрогой захиргаанай хүтэлбэрилэгшэ Ананда Дондоков тодорхойлно. Зунай эсэс намарай түрүүшын һаранууд соогуур тойрог дотор харгы дээрэхи ажалнууд түгэсхэгдэхээр хараалагдана. Гадна харгын хажуугаархи тротуарнуудые баһал һэльбэн шэнэлхэ гээд мэргэжэлтэд хэлэнэ. Даша Шархунаев, Сэсэг Сономова, Буряад ТВ, Ага тосхонһоо.